Ha. Asik. Alah, boy. Boy. Eh, santiang nama. Eh, si anak mah. Santiang mah. Eh, mantap. Tambilang santi batanti, oh, tambilang santi batanti, sakali tanti panaruko, panaruko sawah di gajah. Nan ilang dapek diganti, nan ilang dapek diganti, diganti indak ka sarupo, sarupo indak saparangai. Asik, santiang nama. Indak disangko mambali baju, indak disangko mambali baju, mambali baju, mo kironyo mambali baju, mo kironyo. Sabar, eh. Indak disangko anak balagu, indak disangko lah anak balagu, yo pintar bana makironyo, yo pintar bana makironyo. Ha, ha. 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 Santiang lai. Yo pintar nama. Aduangkan sambil aduangkan. Jauah di pun jauah, udah jauah lah di pun jauah, rindu nan samo ditangguangkan. Tangguangkan. Eh, lah santiang mada, anak wak kadua mada. Miko ko kakak, niko ko adiak. Iyo, ko pandai balagu, ko pandai bagandang. Ama pandai lo balagu, apa pandai lo bamaso biola. Oh, berarti anak pianyik kaduo ko. Iyo. Santiang nak wadah, jadi bisuak awak dapek alek awak, se nak ado bagi-bagi pitih ka urang lai doh dah. Nan gadang sia namo? Ara siapo? Tapi si Kumbang. Ha. Oh, samo yang ko? Iyo. Kumbang ya? Iyo. Ko ndak si Kumbang doh? Ndak, ko ndak si Kumbang ah. Ko Izah Melayu. Indak, Azizah Caniago. Eh, Azizah Caniago. Oh, nyo tuka suku, ama Melayu, anak Caniago. Oh, tuka suku ah. Iyo, iyo. Nyo dak buruak ama tu, nyo dak rancak ama tuka suku. Tapi kok beda, itu ya hitam ke putih. Iyo, ai ko urang negro mah dah. Ko India. Karimbolah urang di ladang, karimbolah urang di ladang, nan karimbo ujan pulo, nan karimbo ujan pulo. Ko dapek anak tukang dendang, ko dapek anak tukang dendang, pitih banyak lah dek awak sajo, yo pitih banyak lah dek awak sajo. Ah, cuang. Ija. Apo, Bro? Ija lai sayang ka Apa? Lai. Tu aku bausia tadi. Bausia baa ko, Bro? Suruah pai mah. Apo lah, Pa je? Ndak ado nyo sih dah. Ndak ado di sini. Basuruah bali baju tadi, tuka baju apa yang rancak. Cubo tanyo ka kakak Ija, eleh sayang ka kakak ka ayah. Eh, sayang kakak ka ayah. Lai. Atu bawa padia pai jo ujan tadi? Bawa ka ma, oh. Ka ma apa tadi, Nak? Nyo pai jo kawan eh, padia lo. Sia yang mambaok? Sia mambaok nyo? Padusi laki-laki. Oh, Agui Boncik tu. Iyo, Agui Boncik kadang paui. Oh, itu. Ah, iyo, iyo, iyo. Iyo. Ah, lain nan cia malah elok, ah. Ndak. Ndak. Ndak ado paralu tu. Ndak, Bangku. Oh, lain ndak. Ah, ndak balagu lah. Ah, dio alam tu. Ha, ha, ha. Yeay. Ija ko ado nyabuik ka angku, ah. Apo? Ah, Abang Api lah pandai cewek. Ndak ado doh, Ija ko. Lah, iyo, sudah abang kecek lah ka urang. Iyo, malah. Ni tadi bapitih amah ilang di dompet. Pi nyo baok pe lah, ini pitih amah lah. Iyo, nyo baok cewek ka pantai. Oh, ka pantai? Iyo. Pantai Gondoya? Ndak, pantai. Pantai Jamin? Ah, iyo. Oh, Pantai Jamin pi kecek. Kecek urang tu, cewek tu mah anak langsung, oh, iyo, anak langsung urang gagak cewek api pe. Lah, urang gagak. Iyo, pai. Ah, nama? Urang Caniago. Eh, si kawin sasuku mah, baa caro ko. Pi, pi nak Caniago. Oh, indak, oh, si Kumbang. Oh, iyo, iyo, iyo. Oh, si Kumbang kiro. Caniago, iyo, iyo. Hei, ha, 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 ha. kamudiak, man kamudiak, buliah kamudiak, man kamudiak rang Palabuak, man kamudiak rang Palabuak. Ya kini alah tabaliak, ya kini alah tabaliak, nan ketek-ketek lah pandai bacewek, nan ketek-ketek pandai bacewek. Baju awak lah tadi lah basah, baju awak lah tadi lah basah, nan basahnyo kain baju, nan basahnyo kain baju. Kok bacewek indak mande tagah, kok bacewek indak mande tagah, pokoknyo cewek indak sasuku. Emang baa kalau bacewek sasuku? Eh, berang mamak awak, tabuang awak. Oh, dak buliah doh, Jah. Suku doh. Mandoa awak dak nyo namuah mamak awak tu naiak. Ma awak bacewek jo sasuku, babini jo sasuku, balaki sasuku tu ndak buliah. Suku, bacewek ko balaki suak lai anak jadi baruak, eh. Wah, sia bako dicari. Tu baruak bako di. Oh. Dak jadi baruak, dak jadi apo lai. Ya. Jadi. Siamang. Ah, iyo. Ayo, nah, itam-itam tu bulu mah panjang-panjang gitu tu, ha, ha. Tu, ha. Ha, tu, ha. Bukannya itu. Ah, itu, ha. Ah, itu. Ai, cubo nan panjang tu.